Hollowmore no duerme, supura pecado por cada alcantarilla. Y en el tercer piso de un edificio olvidado por Dios, alguien sigue despierto. Vince Delaney, investigador privado. Otra noche sin respuestas, otra botella sin fondo. Y entonces, como un susurro del pasado, esa silueta. ¿Sigues tomando el café negro, Vince? La voz que enterré hace años, cortando el humo como una navaja. Y ahí estaba. La tormenta no estaba afuera, era ella. Ella apareció entre la niebla, como un recuerdo que no es suyo, pero lo persigue. Vince pensó que era solo una clienta más, pero no, ella era una grieta en la sombra. Esa misma noche, después de cerrar la oficina, algo no cuadraba. Al volver la vista, la silla vacía parecía cargar con un peso invisible. Aún flotaba en el aire el aroma a su tabaco dulce y una sensación que no sabía cómo nombrar. Ahora Vince camina por Hollowmore con una llave oxidada en el bolsillo, una fotografía rota en la chaqueta y un nombre que no quiere recordar, un nombre que nadie se atreve a decir. A veces Hollowmore habla, pero solo si sabes escuchar. Vince siguió las grietas de la ciudad como si fueran cicatrices en su propia piel. La llave oxidada lo llevó a un lugar que no figuraba en ningún mapa. Un lugar que olía a pasado. Todo estaba cubierto de polvo, menos una silla y una cajetilla, igual a la de ella. En la pared, garabateado a cuchillo, estaba ese nombre. Él no quería leerlo, pero ahí estaba. Klein, ¿qué hiciste esta vez, hermano? No lo decía en voz alta desde hacía años. El nombre colgaba en el aire como un cuchillo suspendido, y con él vinieron los recuerdos. El sonido de una puerta cerrándose, un anillo en una mesa y una silueta, caminando lejos, tomada de la mano de su hermano. El pasado no se esconde, solo se muda de barrio. Y en Hollowmore a veces basta conseguir el olor del humo rancio y las deudas mal cerradas. Si Klein está vivo, este lugar lo habrá olido. Y si está muerto, también. Nada ha cambiado por acá. Solo el silencio es más espeso. Pensé que vos y tu sombra ya no venían por acá, Delaney. Mi sombra viene sola últimamente. Yo solo la sigo. No fuiste el único que preguntó por Klein. Hace 3 noches, un tipo raro, de esos que no pestanean, dijo que si vos aparecías... ¿Qué dijo? Que ya estabas tarde, y dejó esto. La cantina olía a whisky barato y a verdades recalentadas. Pero esa frase, eso no era una pista. Era una amenaza envuelta en nostalgia. La noche lo recibió como siempre, con las manos frías y los labios cerrados. Pero ahora Vince tenía algo que no tenía antes. Una dirección sin mapa y un pasado que no lo iba a soltar tan fácil. ¿Dónde empezó todo? No estoy seguro de querer recordarlo. Cada paso lo alejaba del calor falso de la cantina y lo acercaba a una verdad oxidada. Hollowmore no perdona, solo espera. Klein, si estás vivo, más vale que tengas una buena razón. Desde lo alto, la ciudad parecía una herida mal cerrada. Vince era solo una sombra más entre otras. Pero su sombra arrastraba algo que muchas otras no. El peso de una traición. Decime, Klein, ¿qué diablos hiciste? Las calles de Hollowmore eran un laberinto sin salida, pero Vince no buscaba una puerta. Buscaba una cicatriz. No hay mapa para volver a donde empezó todo. Solo pasos, silencios y errores. Avanzó sin mirar atrás. La servilleta arrugada ardía en su bolsillo como si fuera dinamita envuelta en tinta corrida. Y entonces, entre la niebla, apareció un auto detenido a media cuadra, motor encendido, las luces apagadas,
Silencio contenido. Una figura en el asiento del conductor, inmóvil. Observando, Vince se detiene. La niebla lo envuelve y un susurro se pierde entre los ladrillos. Demasiado tarde, Vince. La frase resonaba en su mente como una campana oxidada en un cementerio olvidado. Y sin embargo, ahí estaba, de pie, esperando lo inevitable. No hacía falta mirar para saber que alguien lo estaba observando desde ese auto. No era paranoia, era instinto. Si te vas, no vuelvas. Esas fueron sus últimas palabras. Y ahora Klein quería que volviera. ¿A dónde? ¿A qué? Y entonces, el motor rugió como un latido que nunca debió volver, sin placas, solo el eco de una advertencia y el peso insoportable de una certeza clavándose en el pecho. Ya no había vuelta atrás. El mensaje ya no era solo un recuerdo, era una cita sellada en humo y tinta corrida. Él lo había estado observando, siempre lo había estado haciendo. Demasiado tarde, Vince. Esas palabras lo seguían, incluso cuando el auto ya era parte del pasado. Pero la ciudad, Hollow Moor, nunca suelta el pasado. Solo lo esconde, en esquinas sin nombre, en silencios demasiado prolongados. Vince creyó que lo peor se había ido con ese auto, pero los fantasmas no siempre usan ruedas. El motor se había desvanecido, pero algo en el aire seguía tenso, como una cuerda a punto de romperse. Demasiado tarde. ¿Demasiado para qué? ¿Qué demonios querían decir con eso? Algo se mueve, pero no hay pasos, solo este ruido sordo en mi pecho. ¿Qué significa este presentimiento? Entre las sombras que aún olían a peligro, algo se movió. No fue el viento, tampoco un gato callejero. Era el pasado, dando un paso al frente con forma de joven. Si lo hago, ya no hay regreso. Y entonces el tiempo se detuvo. No fue el viento, ni el silencio. Fue la mirada de dos hombres que compartían más que un destino. Compartían sangre, sin saberlo del todo. ¿Qué haces acá, pibe? No pareces perdido, pero tampoco estás donde deberías. ¿Cómo le hablas a alguien que es tu padre y no lo sabe? ¿Cómo disparas contra un reflejo tuyo, más viejo y más roto? El muchacho dudaba. El arma pesaba más que su determinación. Y Vince, parado frente al cañón, seguía sin saber que estaba a un suspiro de reencontrarse con algo que nunca supo que había perdido. Me dijeron que eras un monstruo, que nos habías abandonado, que eras peligroso, pero no pareces un monstruo, ni ahora, ni en esos ojos. Mira, pibe, no sé quién sos, pero si vas a apretar ese gatillo, que sea ahora, porque no doy un paso atrás. Y ahí estaba Vince Delaney, sin saber que tenía enfrente al hijo que nunca abrazó, el hijo que alguien le robó con una mentira bien contada, el hijo que no sabía si tirar del gatillo o dejarlo caer. Toda mi vida esperé un rostro al que culpar, y ahora que lo tengo enfrente, no puedo, no a ti, no con esa mirada. No puedo hacerlo. ¿Por qué viniste? ¿Quién sos? Mi mamá está muriendo y me contó la verdad. No eras vos el que nos abandonó. Nunca lo hiciste. Y el arma cayó como caen los secretos, de golpe, sin elegancia. Vince no entendía aún, pero el silencio ya tenía forma, la forma de una confesión que estaba a punto de nacer. Esa mirada, esos ojos, no son de un asesino, son míos, más jóvenes, más perdidos. No puede ser. Tu nombre. Lo dijo como si le doliera. Lo repitió una y otra vez. Vince Delaney. ¿Tu madre es quien creo que es? ¿Ella te lo dijo? Fui criado por quien te odia y me convertí en el arma que debía terminar lo que él empezó. Pero no lo hizo, porque el odio hereda balas, pero la verdad desarma el dedo.
Y ahí estaban, padre e hijo, separados por años, mentiras, y apenas 1 metro de niebla. En esta ciudad, la verdad siempre llega tarde, pero a veces, justo antes del amanecer, se atreve a aparecer. Unos minutos antes, el auto se había detenido a media cuadra. El joven bajó sin hacer ruido, se ocultó entre las sombras y esperó que Vince llegara. Klein, al volante, no dijo una palabra, solo fumó y miró hacia la esquina, como si ya supiera cómo iba a terminar todo. Y cuando el disparo murió antes de nacer, cuando la bronca se volvió silencio en su mano, el chico dejó caer el arma, miró a su padre que estaba a 1 metro de distancia y luego caminó hacia la nada. La niebla se lo tragó, como si nunca hubiese estado allí. Vince se quedó quieto, como si aún pudiera verlo, pero lo que no vio fue aquel par de ojos al acecho desde las sombras. Ya estaba amaneciendo, y a esa hora solo el tren lo dejaría cerca de su oficina. Vince eligió el único camino posible. La estación era el siguiente paso lógico, y alguien sabía que él iría por ahí. El auto seguía allí, esperándolo. La niebla del amanecer dejaba ver una silueta, una que Vince no había olvidado. Hay gestos, posturas, que el tiempo no borra. Klein. Klein estaba de pie, fuera del auto, Tenías que saberlo, Vince. pero Vince no alcanzó a responder, porque un disparo cortó el aire y Klein cayó. Desde la bruma, una figura femenina surgió, pálida, temblorosa, con el arma aún humeando. Tina, ¿qué has hecho? Lo seguí desde que supe lo que planeaba. Sabía que iba a matarte y no podía permitirlo. Durante años ella había callado, pero cuando el cuerpo de Klein tocó el suelo, el peso de lo no dicho también cayó con él. Tenía que hacerlo, Vince. Tenía que terminar con esto antes de que se me acabe el tiempo. Me estoy muriendo, Vince. Hace unos meses me dieron el diagnóstico. No llegó al próximo invierno. Y no podía morirme sin decirte la verdad. Sin verte a los ojos, por última vez. Ella lo dijo sin pedir perdón, porque hay cosas que no se limpian con disculpas, solo con verdad y con sangre. ¿Por qué? ¿Por qué te fuiste con él? Después de todo lo que fuimos. Porque yo era joven, y vos ya eras un hombre serio, íntegro. Me asustaba lo que sentía con vos. Quería vivir, bailar, beber, equivocarme. Klein era eso, la juventud desatada. Y cuando supe que estaba embarazada, el orgullo me ganó. No volví, y seguí con mi error hasta el final. Mi juventud no me dejó pensar en las consecuencias. Pero nunca dejé de pensarte, Vince. ¡Nunca! ¿Por eso volviste? Volví para terminar lo que empecé. Y para decirte que el chico, tu hijo, no heredó tu sombra, heredó tu luz. Y aunque el mundo se caía, Vince no soltó una lágrima, porque su rostro era piedra, pero por dentro llovía como aquella noche en que todo empezó. ¿Y por qué te odiaba tanto, Vince? ¿Qué fue lo que lo convirtió en esto? Porque cuando éramos chicos, yo estaba enfermo. Nuestros padres tuvieron que viajar al pueblo vecino. Fueron de noche por la medicación. Y nunca volvieron. Él tenía 4 y yo 7 años. Klein me culpó. Dijo que si no fuera por mí, ellos estarían vivos. Nunca lo superó. Siempre quiso ser como yo, ocupar mi lugar, pero nunca entendió que yo lo amaba. Y jamás lo abandoné, porque aquella promesa no fue para él, fue para mí. La policía llegó cuando aún no había sol. Tina fue esposada en silencio. Sabía que no saldría de ahí con vida, pero al menos moriría sabiendo que un día pudo decir la verdad. Vince no miró atrás. El tren no tardaría, y el día no podía esperarlo. Me pasé la vida entera aguantando, callando, pensando que si no lloraba, las cosas dolían menos. Pero esta vez, ni el silencio me defendió. No queda nada en esta ciudad que no duela. Ni un café, ni una vereda. Tomé mis ahorros, lo puesto, y una dirección, la de ella.
Ella fue la primera, y tal vez sea la última, la única que me quiso sin que yo tuviera que ganármelo todo el tiempo. Me vine al campo a que el tiempo me perdone, a que el ruido deje de sonar. Han sido años de paz, de aprender a respirar sin sentir culpa, pero nunca dejé de pensar en él, mi hijo. Todos los días de todos estos años miro el camino a lo lejos para ver si él llega. Antes de irme, le dejé una carta, una dirección, una promesa más y hoy es el bendito día en que al fin lo veo llegar. Hola, papá. Ella es mi esposa Natalie y él es Vince Jr., tu nieto. Por primera vez, entendí que la sangre también puede salvar. A veces la vida te castiga con preguntas, y a veces, si esperas lo suficiente, te responde con un susurro. No es la vida la que te perdona, es el tiempo el que te concede tregua. No siempre el amor se grita, a veces se hereda. Hay verdades que tardan en llegar, pero siempre encuentran el camino.